chongmari sampakha phongai khena chongmari hini mankha tabuk sakjara chini koktoma thumnai rongni thani report phai sokpaijak bebak thangrung bodolno chongmari batanyan bagai candidate ticket list tiklai rekha saklai rekha phiaba tepra mothani ngai tabuk khana batanya rongni mong saklaya kho tamong laikha candidate ticket cheklaida kogrok banglai tolaikha walai tonglaikha wana laijak hastene tepra salukorok nasing laijak hakeno eknong simnani ngai sabot tepra mothani candidate ticket mani mano eknong simnani lukorokno sungmung norok oromung rijak dongo borom gnang Bishokketu Debroma ex MLA borom gnang Robindro Debroma MDC TTAIDC borom gnang Ronjit Debroma West Zonal Chairman lukorokno sungmung obono norok comments khlai sahorbaidi sabot ticket mani mano chongmari batanyan bagai pheba jora korikha tei kisani yagulono eba 3-4 salni sarik jora ono saklainani hini koktoma tabu koktoma thumnai rokbo nasinglaija 3-4 sal sarik jora ono saklaina hinai jeng koktoma ni bisinti saimankha